Maiki bukise, moi toh bacha buki na. Tin tin check up. Bacha toh bhuk lagi thakibo, ma mori jaise. Family members sob ke Jisu Krista la khushi salam tu janai di ase. Taratari moi jabole yate brother laga, tai la wife nimite charity video banai dise. To apni khan pra kiman jon pra apni khan pra modot kuri dise. Moi kiman paise etu moi la hath te etu pai kena ase. Etu nimite kiman jon pra dise apni khan sob ke bi thanks dia etu janai dia ase. Moi jabole apni khan ke video ke koa nishina. Poisa toh eman ahi kena ase, 4500. Aro ekta mon dukh la khobor toh ki ase koile toh, tai la wife toh etu ase, tai toh dunia para jai jaise. Ami khan bishi jon para kosis kurisile, hoile bi para nai, dunia para jai jaise. Etu nimite tai khan la etia etu kiman pai kena ase, etu hand over kuribole nimite taratari ena video toh bana ase. Moi ki kobole ase, piche te aro koi dibo de koi kena etu janai dia ase. Tai para bi, tai toh etia kotha kobo naparibo, bishi kandi kena pai kena ase. Tai la mota ase, tai toh eku kobo naparibo, bia napai dibi, moi para koi dia ase, tai ena kandi kena ase. Tai eku kobo naparibo, etu nimite moi para koi dia ase. Tai la side para, phale para bi bishi khushi pai ase, kiman jon para olop agor te hoile bi modot kuri dise, mon khuli kena modot kuri dise. Apni khan ke bi Isor para bless kuri dibi de koi kena etu janai dia ase. Tai la wife toh upai nai, jai jaise dunia para. Moi etia pratna kuri rakhi dibo, aro tai ke apni khan para dia etu hand over kuri dia etu dikhai dia ase. Tai toh maiki bukise, moi toh bacha buki na. Tin tin check up. Sabi, sabi. Baby toh humai jaise. Tai la bacha ase de etia, muri ja la sister la. Bacha toh bhuk lagi thakibo, ma muri jaise. Moi ORS olop kini na khilai dibo bacha ke. Uncle, chalo, ORS olop di do. ORS. ORS. Elbora bhal ase na? Elbora. Baby. Bacha toh hasi ase, baby toh. Aya, tai la ma toh. Yate ase de, tai la ma toh muri jai kena. Baby toh eku najane, morom lagi ase. Baby, baby, khabi, khabi. Wah, hasi ase. ORS khilabole de. Feeding bottle. Khabi, khabi, khabi. Khabi. Tai la mota toh ekdam mon dukh te ase. Kandi ase. Baby. Wah, bacha toh, sabi noi, morom bi lage. Bhuk lagi kena. Khabi, khabi. Tai la ma muri jaise. Khabi, aro khabi. Ayangpoi pupu kata ni ja lilak sa sim butok tekaya. Yoi di is ita sa mun ipak au. Family members, koa nishina. Ami khan bishi jon para bi pratna kuri kena financial para hoile bi modot kuri dise sister Ayo nimite. Hoile bi Isor laga hath para kun para bi chuchibole napare, tai laga time punja nimite aji tai toh jai jaise. Family members, apni khan ke bi bishi thanks dia ase. Moi bi koa nishina ja kale bi hospital te moi bi kunba pratna kuribole nimite bimar manu khan ke takhan matia nimite moi jai thaki, bimar manu khan matise koile hospital te bi jai kena moi pratna bi kuri kena thaki. Ja kale bi eneka matia nimite moi pray kuribole jai kena thakisile. Hoile bi achanak kunba bhai ekta log pai kena takhan nimite bi pratna kuri dibi ekbar kobo moi pray kurise. Pray kura piche te charity video bi ekbar banai dibi na, takhan financial bi eku nai, doctor nurse khan para bi free para kiman sabole pare dawai khan toh sai dise. Hoile bi etia toh poisa para kini kena khabole olai. Hoile bi 10 toka tak bi nai. Charity video ekta hoile bi banai dibi koi kena request kura nimite hosa para bi moi bi upai nai. Patient ke saisile over serious condition te thakia nimite moi bi phataphat charity video tu banaisile, jakali bana aji morning tak te 4500 ahishe de. Murishe koa huna nimite moi phat hospital te jai kena etu poisa tu takhan ke hand over kurishe. Aro hospital te bi ami ke china manu brother Yangyak Tanhai, sister Boya, Enkao tai khan para log pai kena bi 300, 500 nishina tai khan para bi modot kurishe. To sob tai khan ke hand over kurishe. Aro moi charity video jagale bana laga delete nukuri na thakishe. Sister Alem para bi 200 dhali na thakishe. Etu khan sob olai kena tai khan ke hand over kuri dishe. Kiman jon para modot kurishe family members, apni khan ke bishi thanks dia janai dia ase. Muri ja family para aro moi laga side para apni khan ke ekko dibole nai de. Hoile bi aji apni bhal kam kura, apni prarthana kuri na 10 toka hoile bi modot kuri dishe na. Na 500, 100, 200, 50 rupees modot kura khan thakishe. Nathakia nimite kunba 10 toka dia khan thakishe. Kunba 3 rupees dia manu bi duijon thakishe. Nathakia nimite dia ase de. Nathakile bi etu 3 toka hoile bi mon khuli kena dishe koi kena moi dangor biswas kuri ase. Apni khan sob ke Isor para bless kuri dibi de koi kena etu janai dia ase. Bishi jagale moi bi achanak te log paishe, achanak te video banaishe, achanak te apni khan para modot kurishe. Etu ase de missionary laga kam tu. Etu para aji tai laga life tu jai jaile bi kojis kurishe tu, kojis kura laga kam Isor para rewards tu dibole ase. Eman dur laga bosti ase. Serious to serious condition thakishe jagale bhai. Bishi diri bimar hoi ja ase. Aro etia tai khan 3 din, 2 din, 3 din berai koi. Khali thing para bhabi sabi, Myanmar kiman dur ase. Etu nimite kiman jon modot kuri dishe, apni khan ke bi thanks dia ase. Hospital etu compound te hi funeral service chulishe. Etu ami khan la KBCM Associate Pastor Ahat tai para loi dishe. Aro KBCM ke bi bishi khushi pai ase. KBCM para bi tai khan ke kapra ekta cross la hali dishe. Aro kitu morom tai la mota ke bi KBCM para dikhai dia nimite bi KBCM pastor para loi kena KBCM ke bi dhanyabad dia etu janai dia ase. Aro Mon Town te thakia Chan Union tai khan para bi bishi modot kura dikhi kena tai khan ke bi khushi pa moi phale side para bi etu janai dia ase. Kiman jon para modot kurishe, apni khan sob ke Isor hi bless kuri dibi. Bishi morom ase. Chutu baby bi ekta chari di kena ase. 1 year maiki bacha ase. Etu nimite tai laga, tai para chari dia family khan nimite bi pratna te modot kuri dibi. Thupi khan kiman kapra thulai, iman thing hat sapha hua nishina. Christian manu ami khan kiman dukh manu khan nimite pratna te modot kuribo, iman hi ami khan la blessing ase de koi kena etu janai dia ase. Etu nimite morom para screen te apni khan la naam olai kena apni khan para kiman dishe, etu nolai dia nimite bi biya napai dibi de koi kena etu janai dia ase. Apni para kiman modot kurishe, etu Isor para jani kena ase. Isor para hi apni ke blessing kuri dibi koi kena moi para bi pratna kuri dibo. Osa para bi apni dukh manu ke modot kura tu Isor hi bless kuribo de koi kena etu janai dia ase. Koa nishina, taijon la bosti tu under Myanmar, Launyu village laga ase de. Ami khan Mon Town para tai khan jai kena berai shey koile tu 3 din berai goi ase thing para na. Bera napara khan tu. Aru bera olop speed khan tu 2 din berai. Thing para adat kura khan tu 2 din bera ena koi ase. Thing para bera. Etu nimite taijon la bosti tu Launyu village ase, under Myanmar la ase de, koina etu bi janai di ase. Ami khan aro next laga video te log pabo de.